Titiro koutou, kei te tere mai a Tamanuiterā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, ko Kōkā tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tāua ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! Tēnā koutou i tēnei ata Ngāti Tākaro. Kei te hanga mātou i tētahi ara porohita huri noa i tā mātou tēpu porohita. Kei te whakamahia e mātou ngā mākoi kua kurua e te tai. Ā, kāore koe i te paku āwhina mai i a mātou. Ah, kua mamae taku roro, Kōkā. Kia 11 noiho ngā mea hei hari māku ki te kōpuni i te rā nei. Engari, kua kore aro i a au, he aha te aha? Ā, he aha ētahi o ngā tino taonga ātaahua rawa atu ki a koe? He rawe ki a au te mākoi, pēnei i te pāua me te kina, he tuatua, he kūtai. Engari ki te tohua e koe kia kotahi noa iho, ko tēwhea rā te mea pai rawa atu? Ā, kua mau i au! Ko te tuatua te mea pai rawa atu ki a au, nā te mea, he mā te mākoi, ka mutu, itiiti noa iho te wāhi pango. He kōwhiringa tino pai tēnā, ā. Engari, ki hea rānei e kitea ai e au, e 11 mākoi, kōka? Ākuanei pea, mā Pāpā Rākau koe e āwhina. Kia hoake tātou Ngāti Tākaro! Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Nā, Ngāti Tākaro, kua tae mai koutou. Kia ora Pāpā Rākau! Pāpā Rākau, he tino rawe ki au ngā mākoi tuatua. Engari, kia 11 ngā mākoi hei kawe māku ki te kopuni. Ka taea e koe te āwhina mai i a au? Hei tā Kōkā, e hiahia ana koe ki ngā mākoi tuatua. Nō reira, kua tukuna mai e Tangaroa ētahi māu. Tahi, rua, toru, whā, rima, ono, whitu, waru, 90, 11! 11 ngā mākoi tuatua. Pāpā rākau, kia pai mai hoki! E hiahia ana koutou ki te kite i ngā mākoi katoa i kī a A e tino rata ana ki a ia? Āe, Pāpā Rākau! Kua tae ki te wā ki te haere ki te kōpuni ināianei. Engari, mā wai mātou e kawe atu? Mā pū koutou e heri atu. Yay! Ooh! Pōuri ake! Pōuri ake! Mō taku hē, hoa mā. I ahua kaha rawa te hau. Tēnā, piki mai, kake mai. Hei konei rā, Pāpā Rākau. Titiro iho Ngāti Tākaro, arā tō koutou puni raumati. Āe, arā! Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora koutou katoa. Haramai tātou ki rō whare. Ū! Māu pea ngā mahi o te rā e whakatuwhera ki te karakia. Kia tipu ngā rākau, kia pua, kia hua. Kia tīhau ngā manu, kia tōnui te wao. Kia āio tonu te mata o te whenua, e ora ai te katoa, e ora ai te ao. Haumi e, hui e, tāiki e. I tēnei rā, ko te 11 tā tātou kaupapa ako. Engari, i mua i tērā, kei te mōhio koutou he aha tēnei kei taku puku? Āe! He karaka! Koia rā! He karaka tikiti tokiti. Kei te mōhio koutou ki te wā e tohu ana ia? Kāo. Hmm, he waiata āwhina tāku e mōhio ai koutou ki te wā. E rua ngā ringa o te matawa, Kotahi te ringa poto me te ringa roa, Kei te aha te wā, tamariki mā? Ko te wā pānui matawa. Kia kotahi karaka, Kua rua karaka, kua toru karaka, kua whā karaka, kua rima karaka, kua ono karaka. Kia koke tonu ki te pānui matawa. Kua whitu karaka, kua waru karaka, kua iwa karaka, kua tekau karaka, kua 11 karaka. Kua eke ki te poupoutanga o te ra, E rua ngā ringa o te matawa, Kotahi te ringa poto me te ringa roa, Kei te aha te wā, tamariki mā? Ko te wā korikori, Yay! Tīma Kākāriki, Kei te mōhio kōrua kua aha te wā? Āe, kua 11 karaka. Koia rā, kua 11 karaka. I tohua e au taua wā i te mea ko te 11 tā tātou kaupapa ako mō te rā. Yay! Ā, he aha tāu e puru ai ki runga i te rākau? E 11 aku mākoi, i te mea koinei aku tino mākoi. Māku koe e āwhina a. Tahi, rua, toru, whā, rima, ono, whitu, waru, iwa, tekau. 11! Me waiata tātou i tā tātou waiata mō te nama 11. Yay! Tahi, rua, toru, whā, rima, ono, whitu, waru, iwa, tekau. 11 ngā mākoi tuatua. Ka iri runga rākau ki te taka iho tētahi mākoi tuatua. Kua tahi, rua, toru, whā, rima, ono, whitu, waru, iwa, tekau ngā mākoi tuatua. Ka iri runga rākau ki te taka iho tētahi mākoi tuatua. Kua tahi, rua, toru, whā, rima, ono, whitu, waru. E iwa ngā mākoi. tuatua. Kotahi, rua, toru, whā, rima, ono. E whitu ngā mākoi tuatua. Ka iri runga rākau, ki te taka iho tētahi mākoi tuatua. Kotahi, rua, toru, whā, rima. E ono ngā mākoi tuatua. Ka iri runga rākau, ki te taka iho tētahi mākoi tuatua. Kotahi, rua, toru, whā. E rima ngā mākoi tuatua. Ka iri runga rākau, ki te taka iho tētahi mākoi tuatua. Kotahi, rua, toru. E whā ngā mākoi tuatua. Ka iri runga rākau, ki te taka iho tētahi mākoi tuatua. Kotahi, rua. E toru ngā mākoi tuatua. Ka iri runga rākau, ki te taka iho tētahi mākoi tuatua. Kotahi, e rua ngā mākoi tuatua. Ka iri runga rākau, ki te taka iho tētahi mākoi tuatua. Kua kotahi noa, he mākoi tuatua. Ka iri runga rākau, ki te taka iho tētahi mākoi tuatua. Kua kore noa, he mākoi tuatua. Ka iri runga rākau. Hi aue hi! Pārekareka ana tā tātou ako mō te 11. Engari, kua tae ki te wā mō te karakia whakamutunga o te rā. Angiangi hauraro mātahehengi mai, E hoka ai ki runga, ka huri, ka whai. I te ara tika ki te kāinga, ka hoki haumaru ai. Haumi e, hui e, tāiki e! Kia ora tamariki mā, noho mai ki tōku taha, noho mai ki tō kōkā taha, tīhei mauri ora. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora kōkā. He aha tā koutou i ako ai i te puni i te rā nei? I ako mātou mō te 11. T, E, K, A, U, M, A, T, A, H, I. Te, kau, mā, ta, i. 11. He rangi hirahira ake nei. Kua tutuki mai te akoranga o te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kakamoe pō mārie, e kuhu ki te moenga, takoto iho ki raro, e pai ai.